O! Ale nad nami gdzieś. Się szybko przesuwa, kurczę. Ja nie mogę. Wygląda masakrycznie. O! Ale tam poszło. Kurczę, może się nagrało. W Piotrowicach gdzieś. Ja nie mogę. O ludzie. O, idzie fala. Kolejna. O! Ale świeżo poszedł, kurde. Żony. Jakiś pajęczy tu przeszedł pewnie. Przelatujący do ziemi, uderzamy tylko pajęcze. Dziwne. Pajęcze bierze. Końcówkę tu. Odkręca. Dziwny sposób. O, ale poszło. Leci. O, wylatująco do ziemny nad nami. Alarm samochodowy się uruchomił.
karetka jedzie gdzieś. Gdzieś ten powędrzyć. Gdzieś tam daleko już za nami. Tam uderza. Już się tam rozchmurza. O! Znowu. Tam jest krawędź. Tam się ujawniają altostratusy. To jest to samo, co nagrał inny łowca burz w Lubelszczyźnie. Całą super komórkę burzą, tylko jego minęło bokiem i to bardzo bokiem. U niego wtedy przyszła strefa, gdzie tylko padało i nie brzmiało. Tak samo jeszcze właśnie innych łowców burz. Tam lubelskie meteo, co się nazywa. Tam też streamował samą komórkę, tylko ulewa była zielona, taka żółtawa. I też bokiem minęło, też zima ulewa była. U nas to przyszło z wyładowaniami prosto do nas. I tam u nich już od razu się rozchmurzało wtedy. W Lubelszczyźnie tam lubelskie meteo troszkę dłużej, a u nas to tam już długo trwa. Cóż, że ciągle ta kamerka tam przekierowana była. To pada chyba stąd tutaj. Kropel deszczu, albo może pluje po prostu. Się zdarza, że